Dum la somero de 2003, okazaĵoj en la nordorienta Usono pri stranga homsimila estaĵo estigis mallonga intereson de la loka amaskomunikiloj antaŭ ol ŝajna elektrorompo okazis. Multa aŭ neniu informo trapasis sendifektaj, ĉar la plej multaj enretaj kaj skribitaj raportoj pri la estaĵo estis mistere detruitaj. Ĉefe en kampara Novjorkio kaj unufoje en Idaho, memproklamitaj atestantoj rakontis pri siaj renkontoj kun la estaĵo de nekonata origino. Emocioj variis de tre traŭmataj niveloj de timo kaj malkomforto ĝis preskaŭ infana sento de ludemo kaj scivolemo. Dum iliaj publikigitaj versioj ne plu estas troveblaj, la memoroj restas potencaj. Multaj el la involvitoj komencis serĉi por respondoj tiun jaron. Komence de 2006, la kunlaborado kolektis preskaŭ 20 da dokumentoj datiĝintaj inter la 12 jarcento kaj nuntempo, enhavante 4 kontinentojn. En preskaŭ ĉiuj kazoj, la rakontoj estis identaj. Mi estis en kontakto kun membro de ĉi tiu grupo kaj povis preni kelkajn partojn el ilia venonta libro. Memmortiga noto, 1964. Dum mi prepariĝas por forpreni mian vivon, mi sentas ke necesas mildigi ajnan kulpon aŭ doloron kiu mi estigis per ĉi tiu ago. Ĉi tio ne estas kulpo de iu alia krom li. Iam mi vekiĝis kaj sentis lian ĉeeston, kaj iam mi vekiĝis kaj vidis lian formon. Iam denove mi vekiĝis kaj aŭdis lian voĉon, kaj rigardis en liajn okulojn. Mi ne povas dormi sen timi tion kio povas veni post kiam mi vekiĝos. Mi ne povas vekiĝi denove. Adiaŭ. Trovitaj en la sama ligna skatolo estis 2 malplenaj kovertoj adresitaj al Vilhelmo kaj Rozo, kaj unu lasita persona letero sen koverto. Kara Melinjo, mi preĝis por vi. Li parolis vian nomon. Ĵurnala enskribo, tradukita el la hispana, 1880. Mi spertis grandegan teruron, mi spertis grandegan teruron, mi spertis grandegan teruron. Mi vidas liajn okulojn kiam mi malfermas miajn. Ili estas kavaj, nigraj. Ili vidis min kaj trapikis min. Mi ne dormos. Lia voĉo... La kroma teksto estas nekomprenebla. Registro de maristo, 1691. Li venis al mi en mia dormo. De la piedo de mia lito mi sentis ion. Li prenis ĉion. Ni devas reveni al Anglujo. Ni ne revenos ĉi tien laŭ la peto de la haŭtulo. De atestanto, 2006. Antaŭ 3 jaroj mi ĵus revenis de vojaĝo de Niagara akvofalaro kun mia familio por la 4 de julio. Ni ĉiuj estis tre lacaj post longa veturada tago. Do mia edzo kaj mi enlitigis niajn infanojn kaj enlitiĝis ankaŭ. Ĉirkaŭe la 4, mi vekiĝis pensante ke mia edzo leviĝis por uzi la necesejon. Mi uzis la momenton por ŝteli reen la litukojn kaj vekis lin en la ago. Mi pardonpetis kaj diris al li ke mi pensis ke li ne estis en la lito. Kiam li turnis sin por vidi min, li anhelis kaj tiris siajn piedojn de la fino de la lito til rapide ke li preskaŭ forbatis min de la lito. Li kaptis min kaj diris nenion. Post alĝustigi al la mallumo dum duonsekundo, mi povis vidi tion kio kaŭzis la strangan reagon. Ĉe la piedo de la lito, sidante kaj kun la dorso al ni, tie estis kio ŝajnis nuda viro, aŭ granda senhara hundo iespeca. Lia korpa pozicio estis maltrankviliga kaj nenatura, kvazaŭ li estis trafita de aŭto aŭ io. Ial, mi ne tuj timis ĝin, sed pli zorgis pri lia stato. Je ĉi tiu punkto mi iom supozis ke ni devas helpi lin. Mia edzo rigardis super siaj brako kaj genuoj, en feta pozicio, foje rigardante min antaŭ rerigardi al la estaĵo. En rapida ekmovo, la estaĵo grimpis trans la liton kaj poste rapide rompis per svigiĝanta movo
Gis li estis malpli ol kelkajn centimetrojn de la vizaĝo de mia edzo. La estaĵo estis tute silenta dum ĉirkaŭ 30 sekundoj, aŭ verŝajne nur 5 sekundoj. Tio nur ŝajnis daŭri pli. Nur rigardante mian edzon, la estaĵo poste metis sian manon sur lian genuon kaj kuris en la koridoron, rekte al la dormoĉambro de miaj infanoj. Mi kriis kaj kuris, ŝaltonte la lampon kaj planante halte lin antaŭ li vundos miajn infanojn. Kiam mi estis en la koridoro, la lumo el la dormoĉambro estis sufiĉa por ke mi vidu lin, kaŭriĝantan 6 metrojn for. Li turnis sin kaj rigardis rekte al mi, kovrita de sango. Mi ŝaltis la koridoran lumon kaj vidis mian filinon klaro. La estaĵo kuris al la ŝtuparo dum mia edzo kaj mi rapidis por helpi nian filinon. Ŝi estis tre grave vundita kaj parolis nur unufoje pli en sia mallonga vivo. Ŝi diris: "Li estas la haltulo." Mia edzo veturis en lagon tiunokte, dum li rapidis kun nia filino al la hospitalo. Ili ne postvivis. Ĉar ni estas en malgranda urbeto, novaĵoj diskoniĝas tre rapide. La polico estis helpema komence kaj la loka gazeto ankaŭ multe interesiĝis. Tamen, la rakonto estis neniam publikigita kaj la loka televidilaj novaĵoj neniam priparolis. Dum multaj monatoj, mia filo Justino kaj mi restis en hotelo proksime de la domo de miaj gepatroj. Post kiam ni decidis reveni hejmen, mi mem ekserĉis por respondoj. Mi eventuale trovis viron en proksima urbeto al kiu okazis simila afero. Ni kontaktiĝis kaj ekparolis pri niaj spertoj. Li sciis pri aliaj 2 homoj en Novjorkio kiuj vidis la estaĵon kiun ni nun nomas la haŭtulo. Ni kvar bezonis ĉirkaŭ 2 tutajn jarojn da ĉasado en la interreto kaj letera skribado por atingi malgrandan kolekton de tio kiun ni kredas esti raportoj pri la haŭtulo. Neniu el ili donis ajnan detalon aŭ historion. Unu gazeto havis enskribon evolvantan la estaĵon en siaj unuaj 3 paĝoj, kaj neniam menciis ĝin denove. La registro de la ŝipo klarigis nenion pri la estaĵo, nur dirante ke la haŭtulo diris al ili ke ili forkuru. Tio estis la lasta enskribo en la registro. Estis, aliflanke, multaj kazoj kie la vizito de la estaĵo estis unu el serioj da vizitoj al la sama homo. Multaj homoj ankaŭ menciis ke ili parolis kun li, inkluzive de mia filino. Ĉi tio igas nin scivoli ĉu la haŭtulo vizitis iun el ni antaŭ nia lasta renkonto. Mi starigis sonregistrilon proksime de mia lito kaj lasis ĝin funkcii la tutan nokton, ĉiunokte, dum 2 semajnoj. Mi tede skanis tra la sonoj de nur mi luriĝanta en mia lito. Je la fino de la 2 semajno, mi alkutimiĝis al la foja sono de dormo dum mi aŭdis la registraĵon okoble pli rapide ol la normala rapideco. En la unua tago de la 3 semajno, mi pensis ke mi aŭdis ion malsaman. Tio kion mi trovis estis akra voĉo. Tio estis la haŭtulo. Mi ne povis aŭskulti ĝin sufiĉe longe por eĉ komenci transkribi ĝin. Mi ankoraŭ ne lasis iun ajn aŭskulti ĝin. Ĉio kion mi scias estas ke mi aŭdis ĝin antaŭe, kaj mi nun kredas ke li parolis, kiam li sidis antaŭ mia edzo. Mi ne memoras aŭdi ion tiam, sed ial la voĉo el la sonregistrilo tuj alportis min reen al tiu momento. Mi ne vidis la haŭtulon de kiam li ruinigis mian vivon, sed mi scias ke li estis en mia dormoĉambro dum mi dormis. Mi scias kaj timas ke iun nokton mi vekiĝos kaj vidos lin fiksrigardi min.
Saluton, mi estas Erikso. La haŭtulo estas klasika creepypasto. Ĝi estas tre fama rakonto en interreto, vi verŝajne jam konis ĝin, aŭ almenaŭ la bildon asociitan al ĝi. Ofte la bildo de la creepypasto famiĝas pli ol la rakonto mem. Se vi ŝatis la filmeton, premu la ŝato butonon ĉi sube por ke mi eksciu ke vi ŝatas tiajn rakontojn, kaj mi alportu pli da ili, ĉar estas multaj aliaj. Se vi ŝatus aŭskulti aliajn klasikajn creepypastojn, ĉi tiu ludilisto kiu nun aperas al vi estas perfekta. Estas diversaj klasikaj creepypastoj tie. Ĝuu ĝin. Dankegon al miaj subtenantoj de la kanalo kaj al vi por spekti la tutan filmeton. Ĝis poste.